Komenya emyaka emenge n'obuya bwa Nyasaye kera tokolie libabe no kum na bakolete emyaka echimia tali emia bono na botoko na gotebi Nyasaye ng'ato na kwagageriga gatore moyo na nyamarwa iraro tago kwa moyo na bokorwara na ndo rwasamara banso gweno tenene ase kinguru chango cha Yesu bono onde taya otarwareti igotora moya asinye chiobuya bwa Nyasaye bona mayali omonene Nyasaye akorire tiatira nelimbia mano ase gitabu ya Saburi kianda kebungo kyaye kemo toraira neli Nyasaye mbia mano no yonda igora Saburi 116 kebungo 12 mangana ito ya etere tomanya komanya mangana yobo gotwaya erinde toiranie tata togo toleka akune chinkoro cheito tokine ime yaye basaye babono momanya ngamo gochigokora miaka kera mwakira marwa bona marwa kumbira mogongo pakke bongo busalegete mokungu okonyumarwa ase kenyoro kruseti nerali nincho batiswa besopa okini abana bawo ankiororo buya bwa Jerusalem mokungu onywamire oleboronga asenka igakoba muno musabibu abana ba Nyasaye ekyagera omokungu nero koba muno musabibu mosaje tali komanya mangana yenka mogaka igagotebigwa amanya gotekeria action igono mokungu okorendenka baba mbia mone kyala kwarendirenka kayamarika yali monto tayosomo nombu kweyere ko baka mo kuyirende ngaki yarenge mwatabusa mya kege tabu kelina taba bijaiga basi wani ege songo na teba lakini nyonto keke kusikianda yemo bono nya igwa Biblia egotaba ng'ayo monene ningwa kire ng'ambi ya mono nenkoro yani yonsi nindali emeremo yao yonsi yogokumia aleluya meremo kyokora linobogenki ekyagera kisaitimira kira kinyinge kireya asa abantu tomenyete ninu mwagerira abantu totali koigwana mwagerire totali gokwanania lakini Nyasaye ule igora agoteba ning'akere Nyasaye mbia mono nenkoro yane yonsi egiatigaire meyane ndali emeremo yaye emiya asense ekeronde moyo aleluya meremo kyokora liri bakaba muraba yoko batabunga yani ekeromba rucha manyinga na gotinna no mutanywa metu asenke yane aye manyinga tali gotinna manyinga igagenderete abuna ubakogeroro kwa monto ekerogendete koba moyo bakaba murabaro bato iborera abana bacukuru ekegutuge ituge ichore elietria Nyasaye liba bona ni kyorengereti meremo kyeyo tayete koraria merememi yato koraria abantu baito babebiya Nyasaye itatu senie onya na marwaire arwa semebere yaito Saburi 116 12 ndagende bwangu sa igo akera Nyasaye mbiyamon ekero bwa kire moiraniri mbiyamon kakoiro mwana moiraniri mbiyamon na ko abaisike boka abuna abantu bakurukwa bana buna bona abantu bwata abaisike moigwete nganayo bwata abantu na chenyibole taba murabatano ibintu byana isiko bikare jetimbu atini ntwara kende baba chandegete basa chikira maiso igore yasaba kunguba mine titu kibanda sobo tisemba igono igwete no bwata matabe nenkoro omoiseke na ichikanga ngonkurure rarondetera gocha bona kwa kamo gagocha kare kare nchiko ganya chikira maiso igoro munenyo ni enkogonta mute bona sinyu kanganya na bwata babere kangonde ta Tuesday akande gacha Friday balimo bwata skuru mongo tago tabanga ni bwata abanigesa kweke mo never Nyasaye uli oligoro nero gosisenirie noro robuya bwa Jerusalem kuhetera asaba ise kabwo ngo kumioreke nyorongo kumikere inchara gote igwa soma bono Biblia gotabanga ngento kindarwe ingirane lyo moneno ne asama yankoreire Nyasaye tara gokorera kene baba gakyo yo gokoreire iga Nyasaye koire bakenyomba bamenyete bakaba muraka pisa bobwata chimyoro bunekero ukyenyange ngayani gotorara gotoro chigento Nyasaye gokoreire baba irorera baigu ngento kindarwe babo minto mongina ngakyo mongina liaro kuba no komwira ni Nyasaye
kiagera besanchiri orakane Nyasaye embeo yoka tokonyu omogaso embura na byosi tokoyana twali endagera yasoanda tumanye tibune kogenda paka yani okuminga kei nona mamira yanku emiriga nga yamenyete yani ekinkeri egekoni orucho tagete korora Nyasaye uitore igoro igatebire nga ngentoki esta mama ngentoki orarue oiraneri Nyasaye mbiyamono gakimwa mbantu kya baba ngetesare yani narusirie gesamba inko bakaigo ngongo tebya abana banenga nintagete gokorerwe sare ndakere Nyasaye mbiyamono abantu baracha bararagira ndarora muna baraikaranse none keronda akwe gosobano gage ubi baka omongino ri nabarigireti nk'abantu gete bari barabwo inkupaka bakikundira tari twatiga busa twana konyora na matanga gakimba ntukyaba inyureta mangana gakina abaire kiara yani Nyasaye oyo nabatagete toraume torakorera na ferusi ogosanga omulisia ogosanga ekerore moyo orore muna mwasanga mbantu kibacha na ayoba iraniri mbiyamono ngento kinda arungira niri Nyasaye ne asama yakorireki ankoreire teba ngai waje gete nebuku babe gaikera igebuku engima gochima atengima engima ebuku engima pi takonya gonta byechi basi go senje na mangana ntagete bone getigare tabana bari bo mongina imokege kombe kyo gotoreka tari ege kombe gojikogora ege kombe neringane lya Nyasaye orari ogotoreka asebyare byore aba murabali mwoiboiru bo mongina abaiseke bogori ege kombe kyo gotoreka gochete bogo chikana gochikanisa inda ngiri elieta lyo monene haleluya mbarenga bakorangeri elieta lyo monene muragaki elieta lya Nyasaye gokwabo kamambira ngeri Nyasaye kore mugasogatikana komonyanga Nyasaye rende family yane abantu bana barwete Nairobi okona gusabanga Nyasaye mbache baturabeli baikenka biya omonene Nyasaye bakonye baikenka biya tali abago boko gusabira sabira abana bo sensengima ekyagera abantu abaro nabangu nabanyasai gento kinda bana noroche no kwate gento raruba akira ni Nyasaye mbiyamo gento nkero none kibeso bwatenjisane yani byose na byangu ebya Nyasaye obugima tubwate muno kweyana otatiganya koromorogi no chayana matuka aho gabalire no takabwo gali bunete goterena Nyasaye ejirigererie na tabati abantu limonga Nyasaye uitore igoro emereme yengo kore style yeye manana Nyasaye tontiga abantu bansekerere baransekereire guikera manana chenchubugima bwane Nyasaye ga chenchubugima ngachwa Warencho mumuraga gocha neye nga naburaga kimutakorora na Nyasaye useni bono iganga naende ninkingo kwana bono nkwane kinenche ga kinta amanyete nga netire gocha bono ko yatirire tinkwera ne Nyasaye mbiyamono gento kindarwe ngira ne Nyasaye asama yaya korireki ankoreire egenteki yaigatebire nga ninyimo kiage kombe kyo gotoreka ndali elieta lya haleluya osaina aramaya bono manyete menye nyomba ya Nyasaye takobo rero mambina maruo kari kunyu tigango tebye ekero kanyantara manya Yesu oyo maana na ari gwesoka na chandikite nkorete mirundo buni gitabu gisabu ani ekero gwachire kanisa nkoibirura abakungu bande buna bagwesoka yani igari na mafunsaro amaya nche kogote ekero gwachire kanisa ebirengereri byawo byose bibyarenge bibe bigonchoka Yesu oyo ko ubwanchani nando okora mukia maiso naye kwarabu no chandegete wachaka gotware leakage kokoge omaeta bane kero bakoibera bagoeta takorora bobe igama eto koibera koline gentekia koibera ne gentekia mokungu otari koibera ta konyara korugera abantu benyumba yaye ta konyara babambia mono abantu ababose bibaete taso koboko kwao tigango tebina bwa baretiri kigari cyateninda obolimo gosoma ene bakungu bande abangiti yani akororo morenga ari bwikaiga orutobo kimapa pio box bakanyaro manya biri ne bisikwa rutaba kanyaro kabe no mogoka so ikaransete kabe no mogoko ariga ni abageni
einere nchera ya moyo gusisiniwa. Haleluya. Eli kolia go tikabire fuli baka no abakamura kabane kero banywa metu kinyangi ngabatebi ngatori korosa. Ambu ane bwo murandi muno montauro kichimioro iga liko. Li egento gyoka jinkombe kesto monto tasoka kurwa atali etigento mwane. Ekiagero murandi oyo mana achete mwane ama ene nkamwa magena sita kamanya komano bali emekebebere agasaba omwana oyasabere tenero masomo bwane kweli abali ngo muliri bubi kaninya saingo nchurali nchikobara gaki omwana oyombuye kene baka chimioro ingi kiagero liri enchire matarago taba ngoyo tindo chiko senchera moibole to mata yawo yonere no nyani nchekera kwara gosoma na ali ngona boranya nae kwa ngo mukiro gaki bone kingi bono cha kwebekera magisi nchentare ngo go setu umiranira abantu abanene bono na alinge kirasi mendoro muno kumakeri wa mane ngoyo ga chendo chakabwe kaine seno ya atakura mabantu baito ama eno koibora no bukamba ni nabora nyoga kuguyete takwebisa tabinya sai mwana oli ekero mugaka musacho kurugupeni pastor amobegete nsaka musabira ngasiboka abangina muko bisa ekerege ento kereke betako bisa teba bunage koleteki munakere pastor akamobeki omoishi yo na marunse akamusabira bako mwana akaliga muragante nga mama akyo mu pastor nakabwato moika oi kyana rinde skuru ya soma ligiri n'abantu bande bagutigire okona gwekurura kerasi sana yamoko irurire gatatu bono ngakiuru chokoba agonta imuna sabire tiganteme no mae to mugaka akamanya gokununga bono tigamoruse skuru magecha manya ko mutirimbo kibaga kerasi sana agende bono reporting mumuro yagasoma nanda aga make serious akyama sabana yengenchu nincha na gotebiria masabana yengejo bano gago kora matemwa aisano na isato akanyora magisi 378 akarangeli urapogi mata igabogera akamanya kubwaba murabali batanganete bagwete kisogi sipake mirondo igura bakamanya kuligereri no mununga ekyagera bare goteba ngoyo no mukiro tali gwetimurero nyasa agakora maya naenda sibuone nero masom kweli kago kore skuru akanyora A- na skoete gusta skoete inkyo korera aye ka Yesu libaga ime ya Yesu byansi bino bigokoraki bikonyarikana bakemekire ye tari koigwa ne ya Yesu wani sianchire gonchora agonchore ba na utaona miujiza Nyasaye gako nero tangana ko guregari bwana mukiro lichigote imataranga kibono na era bano changa na kibono goteba nganki ngoteba lirire kwa mwangete kwa maete ngebimbi korekane ngaya ya monto maete komanya mangana akakoreteki akarebusi bano gako mobekera besa ngobona gatenena eyera ne message ye kibesa pi ngaya yo koransa bali kwa mutigana atigera ndole ngomotebya ya gonko gotunya na korumaege kero koibera no bokambani ke ngakyo gosuke style ye bagaka kimwanje tikibesa yani wagi ngobara ya sao ne Yesu tigato konye onyane kigiacha tusanga asirio tari ya Yesu onde to mani onde ko byakire byasumairiri abune nka yaito bikorateki bire haleluya bono nari gusabanga ki asoba gotugwaito bakanche omono ne Nyasaye gagoteba asige tabu gutokoroka Yesaya kararo raga bweta Yesaya 46:4 ngokwana ari ringana elina lintagete nayo igwe omanye Nyasaye yobuna atwanjete igwa na ronganyete 46:4 yani yemeronge nena isane mo tobungo ninye ebano sama bono tagerera asoba gotubwaito muna twega asete bakanje nyega asete muna bono omwako yo muna ngokora igabana emyako 60 gotachanga ka emyaka yo 60 nenjera wonko na gosabanga Nyasaye gakibi unombi bucha mono gakisukali tembu gata gosipuresa mone na onkonye gakinya koraba chukurubani na inchemba kinie karonda ire chimioro igura abantu batebe na kolete mirimo amaene omaete certificate chikakare chitigiri chikare sanduki bantu mbali korora ase oro chimwanya korora chitigiri chikolikwa ngete na abana munambarenga koiborete abachukurumbarenga abachukururi gose gwaikire bakekiare giakane amasikani amaya na lyabangina bane moranga yaya choni taranywa mapi yani omwana itatusomete university amanya korenta mo form 4 ayaire ngo igete ayaire nga kwa igete
Ochichoni atemiro letiro mo form 4 mayete gesongo. Bono muna chinga kichiri chaka nento mayete gesongo. Egesongo ba mi tonyo goge kebwate naye. Karanchera no yo chire abarenda amba soma seditara Yesu. Kei. Baba soma. Momro na kareto mo form 4 kabara baba. Tu akoirete college mwise kitarengo. Kumbe na barengo lakini ko yetara ranga naro. Ekerago cha kolire na liago cha kakoli ngomatenga no chota batabenza no cho otari go cha kire college. Ngana nche koli yande. Kareto mo form 4 kabisa obwate C+. Ngoboli mataranga mwise koyo. Bano ne inga kyakoba. Misago cha kobera. Momro kolire college ngoli kwale. Ya mataragata bakai onero mwana no mutangi. Goikamo ile school. To kamoire college agakoro bwalimu moise ko liato sigete lakini inare kora moira atara iboro maete ta koiro monte college ataranyora mwana maete ali no mo guchi mwakora bobe njena atebeti mataranga twamonyire twakorire tigatomuganye araba muri tara iboro atutigire omwana ego chipote ya to soke no mwana era sokiega maete gwake sabwo etanie mioro binto mbiri buya osaba no mwanya komanya kei Mosibati olia gako mwana mataranga pa. Buye kaina kabisa gusumali kabura nyasa haki. Oyareba kaende school. Kaende school ngatikara no mwana. Burandi bokaransire yake. Basi gakora yasa gankonya, machogwa gankonya akalikwa. Bono momura akalikwa. Bono kanyamomba sabamenyete bayikiri abana bane. Aitalia magendero. Na motebi ngatakwegasa mono bono tigira. Aye bono tiga bande baeta abono kwa bidi korokoro. Karunchera abantu bande bakoreki baete abana banyasaye tosemi abana baitekagera matukaya namabe tobatebi ngasobo gimobo kobaga sita masomo no koyega tiga baege ekara gisabu tegitechibere gochikogenda sambamba akora masakarato beke sanduki areto mukungu aibora abane kenyoroke goke obolimo basoma gebi ntomune bibi kogenda amo chena gotebi bono bibilia yamanya kolikomeri yamagoteba mama tebe kebungo kelibona gende yatereka moyongo kura bona nyasago tabanga ninchenda abamo na inwe mongino minto nyasaye igara abamo naye ira sekirigi no nyango ikenga kijobo gotubwa ino kwana mama ekera morabe mwagotire kegima ne chimbuche cyarabirese nyasaye mwa omonginesta Nyasaye na kobogorie tata bwe meganda nero gotobogoria goikoto ikerie miakeria nyasaga netie ebano bono mana na korie irota baniche na batongete Nyasaye gara tulinde nimba bogori nande mbatori haleluya bangina tako na koire chimiorigo mukama muranya tako etichi chabatikiraigo kiraigo ekiagera no chona koboria abana nganki mwari nino agotabire nyama yembori amase atako yatina kyo karatali asiro rio gogoita tako no kobori binto bikare muchionde ekiagera mukama mura oyo ni igare omuhamate karanje gokoa sukuru Mungu tobwati shilingi 200 ngete chichabatia 30 ne chabatia ya mali misunelimo gosaba nama misuga akarabire gokorera kegima abana banyasaye igona ariko basabira omorembe asegwa chira kesabu bibilia gotabanga mukao nabe buno musabibu okwame musabibu abana bago baitanane asemesa nabo igo monto moiro getenya sara asiseni haleluya monto moiro getengo muna bana ikiri abachukuro 20 na chifunia sana na tabeti bakaba muranganya mwacha na family Rusia chakemire mekyagera kwanywa miru ne chombe twagwakani ndoko gani asara kurwa asari evaita tutagitaba na banyasaye bono gombo bena tebete bato bega sita baisi bachira ubakorete chimiro bune chamatara yani bali biya bande bakuru kumwango joisi mustengo chiko yubana bande bakombwata komina emana abokire abangina to abana bakoiburwa senka ya obusa abachukuru na bwabageni bawo bagutangulia mambi bachaka kokwani bakomentera chiponga point omubiri munancha oboli na bwo muna bana batabeti bakanda tereme kabesa bali nkoge abonde nkabatigiranga abachukuru bane banywero ngoli mambi mapema mbuya osaba no mamaidi
bangina banda abangiti ogochikorora abachukuru nyoko iso inkyande terete abana bwa bagisangi bawo mukama murere murine lakini abachukuru moe no igwete no bwata matabire nenkoro naende ntagete kubatangasira narakora amenya n'abachukuru bawo bangina mbya mure ngibona wangerete bachukuru bagistyle njoma etengagete sabu obotuko bwaki igongo chandeka nana ko batugekera narwe room yane nachikorasi muna bali anyora abande baraire bosa batu guteteneti lakini bogokya emesa yane geijire kyara nko bakani ngamuri kwayira guchimwa tigenda gerera acha kero monto minyoki gocha echa eno mugati oyonde litoke no igwete menu yachakira bugonju kabona bona taimatarenge sabusio bosio oroke mesa enda ekanaka bisia abana butuko bwake bona gankonyora toromoreme bona nkonyora tole oyo kosukie prupandi gocha abata bintu likoli baba twagotire oyo koleta chinchugu kei abachokoro bawo na ubakogera omenye biya no nyampi biria na begota ba 17 emerangani ku ekebungo kya yisanemo soma ninkorera abutayigente gakogera mbura yachi kipara chene chimbe nkekogenda ayo mongina soma emerangani 17:6 wana abamurega mwesi omwana nagote base kitabu kya Ayubu 22 kebugo 21 mubwatana na Nyasaye naliyo rabe moyo bwatana na Nyasaye takobwatana n'abakungu bekenyoro takobwatana n'abamura bekenyoro muna bana abana baito twabasomira moto eto busuku okonywa marugwa kura gocha bwo mulisia nancha yana narakura ngasaba iga baba marunkani yaroka ngabanganya mumuro yo mutambe go buchete maiga gakingi kya muri gosi gaki Yesu gaki nkonya gaki omone none nkonya Nyasaye na igwa kera ibora mataragate banga mama natigira maru togende kanisa sabero umwana one mbia mono muna sabero umwana arwari lirube ligocha ngochire gituye bwari mbwe secondary ngata haleluya na moka yake igo nga mama twali kirutwese amina hono nkabatenga muna moko genda rusi bono umurinde baba kibesa yichi amana bano kyatukire kumbe iga igetinda agatiga marwa twamubatisa baba no hali kamiri abangina mukunya kulira tebi Nyasaye motenga monene njarenge byo mwana kule bwone iga gakincho mokoreri o Nyasaye gakinkonyo mwana onabe biya aselieta lya Yesu kyagero okonywa na barabasa kweba konywama akweba pakelieta ko boli omuisikeli musiriri interago tebi tosabe mono ekyagera matukaya na kyale amabi nabogo twara omwana ike 40 years atana konywama areri kangara bwate nene muna mukaroti ochikoboranga nakamanyete ko boli omuisikeli eta kakina kibona ngokoro mugako tago tabikikasi ni osenchi manyorero mukungu chande ino ere gati yaito lakini aselieta ya Yesu goikera some kebunge kinkole ma aba chokoro ni gobare gutwa yechi sokoro haleluya otabwatyo mo chokoro gano bwate gutwa muna bana bagaka mwagotegerera bakoma murori kiru no ateneine ngayoja kurusyo yugwakirege kamagu mugaka kakiti kankobo igogo chiko sababa mo muromi no nande kwarengo tebyo omwana nganyoma chinga kichao chako direki chaiki muna bana abane oyo magachi kokole myaka 30 nkabugyo murori nga wororo omo muroyo tamanye tingekere kwa chakire koko tabaisike bagukwanga ogo chaka gusuma iri gwe komereria abaisike bakagankorera ure kakama ene omontere kerari nekini kyaye kiyaga tari biyaga no muisike nkyoko bera nyomba gokora bakocha gwete amagoro muna chigwaya chistima omonto gokogenda gucharia amagoro bono iga yaya boli gweli yetekero chinga kichao chikoreteki chire chingi ya kenda bwo okore bintu bya bwogo oretara abaibuli baga masikani haleluya baba gwakorire mirememi ya Nyasaye sesenie kende nke yokoru egento gyokoko tebi Nyasaye mbiya mono tata bwie miganda balia bakurenda baba tari miremo ya busamura akore ekero muri murende na inu murendu asiritara Yesu mana nago tabike gosimekana kyokoraki ogosimekana na kyokogese baswati amwanyu omugocha mo basa konyinyera monginori mo sibya magoro mobekere sandrusi na cyabeke kyareke kyamoina ayina magendero na atika kobeke kyabusi abeke nabwata mako byarore kobeke kyamoina motenga baba igabana libwe gasete biya gana liore biya asobogotu Nyasaye tigabaseni moko rwa manana baseni asenchera
bono nche nare gosabera omochi oyo goteba ng'a Nyasaye abaesenie abaiga bairi baito muna mwacha mogende no murembe erinde tunagosabirana amatuko abeire amabe eki obwate romi oyo mino obong'iti ne obobi amo nenda mwamu nembe bigikeri gwase rieta riango ya Yesu manene bana muganda masome gitabu ya Zaburi 108 kebungo kyaye 13 egotaba ng'ekero turi na Nyasaye natokora amang'ana manene haleluya abachukuru makora amang'ana manene na abasabeire bo baba Nyasaye murinde kero turairana tonyora ore biya turagera asiretera Yesu manene abaseni asiretera Yesu muturia tiga tusabe esenge nchugukura omochenu tata Nyasaye mbiamone kyagera kwaretire abairi baito asenge nchi baba wakira Nyasaye oitonga mbiamono asama tukaya agochikomenya na indora moye gochimotwe mone no momo gokomo ekemero kendagira orusia marwaira arasare tata bwe miganda akorangeri kare moyo mone natenenere nkayaye tata bwe miganda orokereria abana na orokereria abachukuru na abachukururi bone kero turase gekegeke otosesenio bamo na intugo kogokora onya nemburera ache gosaria Yesu twakorangeirie oye kunaye bieka no kabo kwao ekyagere nesere nene otoeri bagatokore aseretara Yesu muturia amen Moses ni gumwesi biamano sana